Girärkän nevrologiya hem neyrohirurgiya institutuna yok nicä esap almamaa gülär üzlü hem yaşamaya sevinän doktoru Dmitriy Kapsamunu. O neyrohirurg. Duudu Gagauziyada. Dmitriy üürendi ilkin Çadırda, sora gitti Türkiyeyä kaavileştirmää kendi bilgilerini. Это, наверное, была моя мечта. Bän pek istärdim doktor olmaa, çok savaştım, çıkışlar belli. Bu pek incä iş, bir kerettän hepsi olmadı. Brakmadım, genä çekedärdim, zordu yolum. Сразу получалось, нужно было оставлять, начинать. Очень долго. Zanaat yolunu Dmitriy Kapsamun 2018-inci yılda Komratta başladı işlemää. Şindiki zaman o çalışêr nevrologiya hem neyrohirurgiya institutunda hem gözleder devletin üülen tarafını. Имеет эту возможность быть постоянно на связи, и когда есть признаки тревожные, которые говорят, что этому пациенту надо... O herzaman telefonda yaşayannarlan. Açan var olaylar, ani hastaya lääzım yardım, Dmitriy Stepanoviç çıkêr o erä, neredä o bulunêr. Yakışarsa, erindä operaţiyayı yapêr. Lääzımsa taa üüsek uurda yardım, ozaman burayı gelerlär. Это невозможно сделать там, выводит пациентов и привозит к нам. 60 yaşından hem yukarı Gagauziyanın yaşayannarı Dmitriy Kapsamuna danışêrlar. Которые работали всю жизнь на поле. Onnar bütün yaşamasını alışmışlar kırda, bütün yaşamasını tütün taşımışlar hem kırda işlemişlär. Problemalar en sık bel kemiklerinnän, grıja, stenoz. Основная часть — это грыжи, стенозы. Neyrohirurg sinir sistemasının problemalarınnan zanaatlanêr, angılarına lääzım operaţiya yapılsın. Если это травма, это нужно обращаться немедленно. Herliim insan yaralandıysa, lääzım birdän-birä danışsın doktora. İlktän aylä doktoruna insan gider, angısı olaya görä yollêêr kişiyi neyropatologa. Sora yapılêr MRT hem tomografiya. Te ozaman hasta bizim bölümä geler. Neyrohirurgun borcu kurtarmaa yaşamayı, söleer Dmitriy Kapsamun. Прооперировать. Это начиная с операционных сестёр, анестезиологов. Прооперировать, потом реаниматологов, потом сестёр. Operaţiyada lääzım olsun doktor, medik yardımcıları, anesteziolog, ondan sora reanimaţiya çalışannarı, bütün medik takımın işi. Kimi hastalara lääzım olêr enidän operaţiya ya da reabilitaţiya. Hepsi bu nüanslar çekilerlär hastanın durumundan. Это идёт, может быть, и повторная операция, может быть, то есть реабилитация в неврологии, может обойтись, то есть всё зависит от случая, от состояния пациента. Dmitriy Kapsamun nışannadı, ani operaţiyadan sora herzaman gözleder kendi hastalarını, telefon onnara açêr. Bakım hem ii laf önemli herbir hastanın alışmasında, sayêr vraç.